Good morning. Today is September 17. Pamalutin ninyo na ito itong paghihingadayan, paghimanggrawon. Ang kasumpay ini kakulop. Nasingad to kita dito ang kalingit. Ityan naliwat at bang suti ini kakulop. May dakoging kastorya at didana ko'y kuwan ngayong gap ini lalaki pon kanang bifar ko nito nga project. Ang taad to nga balay sering pa niya warat ako no may himo kay proyekto ko nito gobyerno. Dit may ha pagtitimpagon. Na oras nga ni makabkab iton era balay naninilikado kiton pundasyon siyempre matimpag. Lupano andito ha may atbang singad to kita dito dapit. So yan na hilawat kita yan na dinhi ang kalingit andin hinay naging tutudlok. So aton line niya na pagsusulsugon kung tubtub ini din dapit to niya tubtuban. Ano to? Alto man bagahin. Ano to buaya? Diri ka na hangad-hangad. Lahat buaya. Lahat na hangad-hangad. Diri kita nag-iimbestigar ha. Aton lainin gin susulsog. Ang papakita tagin paparayo na aton mga proyekto din. May ka na ano? Pero ayo ay na ngayon ini. So amoy din hiliwat ang gintubtuban naton. Amoy din na pinakakatapusan nga era na tubtuban nga embankment din hidapit hamay kabuinan ikan dito dapitan may hanging bridge. Ano yan na ba doy? September 17, 2025 time check ba doy? Alas 7 28 amoy lotin niya na itatong paghihingadayan paghimanggrawon ang kasumpay ini kakulop. Kung manunumduman ano kakulop inin na singad to kita dito ang kalingit. Ityan naliwat at bang so ti ini makikita niyo kakulop may dakoging kastorya na at didanao ko'y inin kuwan ngayong gap ini lalaki pon kanan ano yung hiyamana kanang barangay kuan dir kanang bifar sige thank you. So kanang bifar ngayon ininhiya proyekto bagan fish land nga sinisiring ano masing edi kita didilawatan kalingitan at bang man pinyaga man man amin hiyang kanang fishland kanang bifar ko nito nga project ang taad to nga balay kakulop baga nangalimot kita pagpakyan ng iyang ngaran inin nakahimang raw naton antes kita baga umuli baga damula ay gihapon na himang raw kabahin goodman hiton dinhi nga era pwesto hiton nga balay mahitungod nga lakip kon ito so sering pa niya warat ako no may himo kay proyekto ko nito gobyerno salit baga inin gumapilhiya mahitungod nga diri man ko nitong pwedihin baga pagtatabason la o pag titimpagon labi nga baga maupay-upay ano ya dilamaya giduliwat ano inin nagkamang man so di ba kung makikita niyo iton nga ini nga katadungan hinin nga embankment iton nga kanan fishland iton bifar dididapit iton na may kabuinan in lakip ito hatitimpag ito kay ini nakita naman kamo dito anong kanina nga may danakinat-katan antik ang dito may tulay so dit may pagtitimpagon anta diliwatan na baga sapit-sapit mga perakametros siyempre nakita man kamuhitiinin iton nga baga buho so dito so anira kuno panimalay nalimot lakitan ngaran
in baga lakip ito gihapon kay makure man kuno inindiri kuno baga pag kabkabon ngan oras nga ni makabkab iton era balay naninilikado kay iton pundasyon siyempre matimpag bahin liwat maano por so kaso ada kay aniya na lago mapilhiya although siya rin pa dire man ko itong pwedeng dire libre may damang gyap ko nitong baga sinisaring ano pa iton baga hurhimang raw so aminin atong kakulop ano andito ha may atbang nasingad to kita dito dapit oo so yan na niluwat kita yan na dinhi ang kalingit andin hinay naging tutudlok so atong line niya na pagsusulsugon kung tubtub ini din dapit ito niya tubtuban pagihapon din niya ano kay pamati ko may da pa ba dito ha mulay ninit kuan kabuinan iton may ada sinisiring tulay so kung pananglitan ininhiya iningan hiya matultol naton tigad to hiton na ugwaran makasabot kita yan kung hain dapit oo adtuhin ano to adtumanhin bagahin ano to buaya diri kinahangad-hangad bahay na dakuan lahat buaya ano kuan lahat na hangad-hangad ang kuan nga ni nga lizard may din buaya barera okay naman nila nagpakatlo may niya na ay kapay kita ano pa tatimang rawon budoy samtang baga at tiniging papanginano diri kita nag-iimbestigar again atong lainin gin susulsog yung papakita taging paparayaw naton may hindi dito naton kuan kahimtang may nito na mga proyekto dindi baga na kukuan na ini nagian pero di rin pwede auto saan nga ni motor babawal pwede ni pag kukuan good man baga mag kukuan ka mag jogging mga picture kita picturean ta tikad to dito picturean ta yan mo nga kusturya himano oras ko nung baga magtikang na ko nung baga pagtimpag baga pagkuan may dalawat ko nung niraan baga pag kukuanan sasakan katima ada papayag liwat niya nira di da nga era balay kay tuna ko no at is diri ma hatra-transfer kun kang kanay era lagi hap it balay la baga sharing pa they met in a halfway diri kuno kuan diri kuno lugi magkasakto la baga kumbaga pinalit kahin kanan piso siyempre baga nagmauruihan so pwede liwat maging dos lot dos hindi pa hindi pa din piso yes may ka na irayo ay na ngayon ini ngadto
Oh. Oh, ada din ira din didakuan. Baga natawag ito no. What dito? At dito dapit la matubtub ngayon. Baga kayo ay na naton baga nalatusan. Punhunaw naon. Amo ada siguro di kita island to be corrected, di kita maaram ano kung amo ito nit hinungdan good man hit paper nga kung kay ano na babalaong itong ira proyekto tira baga pagsurusurumpay tira pagturturugkop mahitungod nga una-una nga daan siguro ito na pagtataraan hining embankment labi na kung baga nasisintro itong panimalay. So ama dito na no bayan asya dito trason nga baga makita ka mo taton ibang mga kinakadtuan mga kuan kabang. Oo, kung nailiper ka pwede ka lumukso. O apan. Oo, ama dito trason itiba nga di lang kita maaram liwat kumbaga pwede lang sumiring hindi rin nagkulang. Oo. Tat sinilas. Amot ko nabati ka mo tat kalakat. Ba't yung sa saog? Tutublada dida. Baga nakikita. Tutublada to dida. Pero na kami no to. Budoy. 10 minutos na. Oo. So entonces kung 10 minutos na taton gin binaktason. Baga it's equivalent to 1 kilometer na. Anaton gin binaktason. Oo. Siya rin pa ni Mano baga pananglitang bumilta hera duduhan naman na lang ko hera ti siyempre may dagad nira mga anak pero di rin ako numasugad kuno kadakong era pa ni Malay nga pag titindugon paliwat kay duduhan na lang ko hera so baga isaktuhay la. Oo. So mo pa niya ka ko, mo pa niya ka explicar ka kulop. Kana diliwat. Depende gud man ito ano kung baga sugad dito baga pananglitan ano magkakaadahin na tawag ito himang rawon pa. Baga deal. Amoy ni. Kung diri ka mo magkasya ayaw lanay. Oo. Magkasya okay takay kung baga pananglitan tiyo panimalay ininamo itong dida nga lote tapos sa taraan tapos waray na niyo babalikan nga lote kay ano ada na kamo itong pangpang ada na kamo itong ligidit kalsada sa takay kung baga nahiara kahit itong dida umukoy diri ka na baga makukuan so ipimo na lahiton makagkuang kahiton balay ka hay banga lugar so kung mababalay ka luthan ni banga lugar tungod kay ginihimang rawon man la iton balay diri po diton lote so magawas iton siyempre kung babayaran kat balay la imo la iton makakarawat ang para la pagtindog utro pero kung waray ka na baralikan nga tuna waray ka na tutudkan siyempre mabutong ka hintuna kay makuri ka man luwat kumuan ano sakto pwede gihap mabutong ka pa tuna napagbutong ni mo tuna tawaray na oo ba hindi rin ka na makatindogin balay amada siguro so amoy din hiliwat ang gintubtuban naton oo amoy din pinakakatapusan nga diri stasyon amoy din ang pinakatapusan nga embankment o era na tubtuban
mahiunong hini din yan, no? Particular na dinhi dapit hamay kabuinan. So aton ini ginsulsog antikang didto dapitan may hanging bridge. Oo, mamay kala ano. Nakatultul kita nga ni. Oo. Ano ma-picture gap kita para makuan nat mapakita gihapon para at iba makakagbantay hitan aton binurbalabag. Okay, mas kurukuan lugod dit ano ito na ano pa inin mas durda ko lugod dito na aton na earnings iton mga pictures lagat picture earnings gid ano hindi rin nakaka kuan hindi rin nakaka dali-dali dayon puro sila kuan ano pa ito insights, puro sila earnings, puro sila ada kaya no kanang lano mo man ngayon luwat makakuha ka pat $1 o $100 tawaray. Oo man, oo. So amainin ano again inuotro ko ano waray naton hibainin nga mga panuyo nga baga kitain magawas nga nag-iimbestigar, kitain baga may adagin papa saringan o anuman nga makakadaot hinin nga atong binurbalabag aton inin disclaimer permi nga it akon lahinin panuyo it aton lahini may pakita no maipahambog nga adi sadang adi igparayaw kaya no di nagpakaturok ini may din didihatan awan nganit maupay pa kay ongoing itong mga project. So kumbaga may adaman mga nakikita naton ha ibang mga lugar dinhi o hain man nga aton na singadtuan nga mga embankment entonces iton di kita maaram iton mga karasunan kung ano man ton nga mga rason di rin nakita itong gihapon baga magtutukib di nakita itong maghihingaday mahitungod kay ano era iton na trabaho. Oo ha era na iton dire na iton aton ket aton lahinin may pakita la. Oo makuri na. Oo di ba kalit yung baga kung mag-aalin susunod ka mo ton akon binurbalabag dirilen niya na inuotro ko dirilen niya na nga panahon nga sigit aton baga pag binurbalabag hining mga embankment hadto pa tikang pahan 2023 nagpinatukal-tukal nagyap kita hin drone kabahin hini salit diri ako baga pwede sumiring nga yan ala kita hin baga na parayo liwat mahiyan na tanin higing pipinarayaw didihatan awan may dasugad hinin nga mga proyekto again inuotro ko waray naton iba hinin nga panuyo ha. Oo di kita hin baga pwede mag kuan mag tukib iton mga anugod nga kasayuran kay di waray ta kapas waray ta katungod itaton lahinin itakon lahin pwede maipaangbit inin nga aton mga pinanyangadtuan pinapakita tala. Oo kay bisan nga niton mga sinisarin pa kunirahin no ito nagdudumara kung pera itong budget kung kakano nagtikang waray ko itong bagagin kukuan waray ko itong gin papakita iyo as long as nga amo la ini kamo na la I've done my part, it's your part. Diba? Sugad la itong para safe kita makurin na ba daw ginoo ko bangin kita simba ko imbis baga nagpipinabatil ako nga bangin matagang kita hin igpasiriminto dito taton kwarto flooring baka naman bangin kita din bangin kita din igkuan na lang kidamot baga pinambungkag ba hindi na kita baga turusan butangan lain simba ko. Oo tala din kita magsasarit
Ayo. O so karon talaan eh ha. Amo lain na ato ani mapapaambit ha iyo. Mangrawon yan ang adlaw. Again, this has been your friend from another stars. Tigang dididapit sa may Kalingitan Barangay Kaboynan na embankment kundiin kakulop aton ano gin pasingadtuan an unhan nini andito dapit. Ako in magpapabilin lagi hap nga iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop. Okay. Ano kita yung gawon. Okay.